الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Te aijja asé niki 3 tarík Jun 2018 mazé añára uggwá din manaiyí de, ki din buli hoilé, zibár mazé niki añárar abai ejdad ókkol, añárar murobbiyane ezam ókkol, bout agor zomana dóri Arkanor mazé tákiyóre giriyabas goríyóre aiccí. Toi 2012 Jun mac 3 taríkor mazé zedin niki añárar doccúa jomator sáñtire fura fur cóhid gorí féliyóre, genocide gorá Bormar gobormente añáráre loi cúru goijjé. Yían aijja asé niki añárálla buli endilla ekkán itihas boni giyói, endilla ekkán din boni giyói, ziyán niki honó somoi añárar koumolla buli mane de asé niki cúndor gorí zindigi gorí aiccí de, tobu dotti genocide goríyóre Bormar gobormente de asé niki añáráre genocide gorá cúru goijjé de, hé dinor uggwá din, zibáre niki 3 tarík Jun mac 2012. Toi híba aijja yó de asé niki 3 tarík Jun mac 2018 mazé añára ódede zeddúr toufik diyé héddur, Allah pake zeddúr toufik diyé héddur, aijja eri buzurg mamma tákiyóre masum masum fuain ókkol, ziínoré niki fonná wagera fora cúru goijjí. Toi híinor cóol óiyoré beggúnottú añárar itihas, añárar mane razuwan yad táke fán añára uggwá aijja din manaiyí. Toi mane zedún manúic ókkol házir óiye, murobbi arebbi ókkol, alem ulama ókkol, hás gorí eskulla fuain ókkol, ziín niki hámica fonná forer, eçé eskulor mazé fonná fore, eçé gottí asé, gura, cúñço, dhoóñr. Toi beggún loi uggwá aijja añára Ruáingar din, zedin niki añáráre genocide gorá Bormar gobormente cúru goijjé, hé din manat asé niki añára aijja, hé dinor uggwá din mana, íbaré aijja din manaiyí, ziyánor mazé hár tokkor manúic cámil óiye, kiyólla buli hoilé yían ekkán añára Ruáingga koumor ekkán fura zibon zamonolla, fura zibonor ekkán añáráre Bormar gobormente genocide goijjé de yíanor din aijja añárar. Toi yíanolla añárar buzzá nidi yad táke fán, ibá uggwá añára din manaiyí. Toi ze dinor mazé niki hár tokkor manúic cámil óiye, toi acá gorír mane de asé fura duniyar maincé añárar aijja yían saáiyoré, añáráre Bormar gobormente genocide goijjé de, añáráre mane de asé niki zolaboton goijjé de, mal doulot hári loi feli, gór bari fura di feli, añárar gari gura, duan, but, mal sompotti, don doulot zedún accíl, beggún hári loiyóre añárar nizor decótti ar decór mazé hijrot goráiye de, yían de asé niki fura duniyaré añára ekkán aijja din manaiyóre bisar sair. Ze dinor mazé niki, ziyánor mazé mane de asé niki fura duniyai fúni, hattá age añárar bisargán furafur goríyoré, añárar de asé niki hók, añárar rait, añára faiyóre, añára mane de asé niki nizor wotonor mazé nize wafes zai faribán. Fura duniyar zedún insaniyotoré fosón goré de manúic ókkol asé, fura duniyar de asé niki ziín insanor hók maçal óile, abar insanor hókoré wafes loi de héndilla añárar de asé niki activist sordar ókkol asé, beggúnore añára e hotá aros goittí ki buli hoilé, e 3 tarík Jun 2012 mazé Bormar gobormente añáráre genocide gorá cúru goríyoré, ekebare de gorí dur gorí aiccé, hé din cúru goijjé, tarfor din aikká fore de asé niki Santolir mazé goijjé, yar baade aikká goijjé, Mongdu goijjé, Busidong goijjé, Rasidong goijjé, fura Arkanor mazé goittí goittí Borma mullukor mazé zaiyóre héçe Mitilar mazé goijjé, toi endilla de asé niki Rongun Tagitar mazé goijjé, Cotata goijjé, Bekor mazé goijjé, Tana Sari Thaingot goijjé, endilla de asé niki sáre town ókkol zedún asé Borma mullukot, beggúnot gorí baade, hás gorí Arkanor mazé tará beca beci Ma Basa 99 score ókkol, híin adde, mane de asé niki Buddhist goborment ziín asé Bormar mazé, híin eti miliyóre Ma Basa two or Buddhist goborment, ar de asé niki Buddhist pablik ókkol, tiní jomat miliyóre hás gorí añára Islam dormo mani de yíanolla, Islam dormo falon gorí de yíanolla, Bormar gobormente añáráre eddúr zulum goijjé, eddúr zulum goijjé, añárar maa boinore fura di félaiye, gura gura masum bacca ókkol horen mela diye, te yar baade añárar mal doulot hári loiye, maa boinore rape goijjé, añárar gór bari fura di félaiye, te yar baade de asé niki aijja aijja añáráre eddúr zulum goijjé, hattá age añára nizor woton eddúr foijjonto accílam de, zibá niki mane de asé niki 25 tarík 8 mac 2016 mazé, 17 mazé, zedin niki añáráre goijjé, hédin añára eddúr foijjonto toiyar accílam, nizor wotonore sebi diyóre accílam, zetún niki nizor góror mazé hoindóre no de, tará hétun foijjonto nizor wotonore muhábbot goríyoré, nizor wotonore sebi diyóre accílam. Alage tará aiyóre dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol estemal gorí, añáráre de asé niki decóttu bair gorí félai tará kucíc goríyoré, mane de asé niki añáráre hattá age genocide gorí, yar baade de asé niki maa boinore rape gorer, ar zulum bordac gorí no fari, na bordac gorí hás gorí, kiyé gelem loi basi aiccí, kiyé Burma di aiccí, kiyé mane de asé niki dubi mori giyói, ar kiyé de asé niki zane ósi faijjí. Alhamdulillah, yar baade de asé niki Bangladec government or áte public or ekkán mecameci goríya, tará añáráre asróy diyé, baade de asé niki tará táibolla zaga diyé, yar baade de asé niki fura duniyar NGO agency ókkol, fura duniyar umra hókumot ókkol zedún asé beggúne, añáráre zeddúr fare eddúr taáwun modot gorí, mane de asé niki gór hon gorí diyé, hána fena racon fati diyé, te mane alházol kiyas, zedún insánor zorurot lage, se kissú ókkol, añárar fuain fora funa gorí faribán, añáráre iskul madrasa ókkol gorí diyé, mosjid ókkol gorí diyé, Bangladecor government loi uddúa fúañti gorí diyóre baade, añárar aijja Fuañsari refugee camp or mazé táki farir, zan basaibálla añárattú ekkán mouka óiye. Zodi Bangladecor government e, Bangladecor sorkare, public e zodi añáráre yián asróy no dito, añára hon hálot óito Allah malum. Toi tolla fura duniyar insaniyotor hókore, insaniyotore fosón gore de, insaniyotor hók, insanor hók manan óile iínore, há? Toi mane de asé niki, beggúnore añára e hotán bisar didde ki buli hoilé, 3 tarík Jun 2012 mazé añára genocide cúru gorí, aijja 3 tarík. 1942 ttú gorí aiyé de genocide, yiánore añára 2012 ttú 3 tarík Jun ibáre manai aní den hoiyé. 1942 ot dóri genocide gora cúru gorí, cúru gorí añáráre, toi aijja de asé niki gorí aite aite eddúr foijjonto aigiyói, mane de asé niki 2012 ot goijjé, te hár bosór bosór gorí aite aite, aijja 3 tarík Jun 2018 mazé añára din ibá mani aiyí de, kiyólla buli hoilé fura duniyar bái endilla añára bisar saidde. Fura duniyare e hotán aros gorí añára genocide gorí aite aite eddúr foijjonto aiccí de yián, añára gura fuain óti, buro óti, hár tokkar maincé yián onorattú añára beggúne bisar sair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramzan mubarak. Beggúnor mane de asé niki Ramzan mubarak. Te mane de asé niki añárar hotán beggúne buzí nizí saiyóre añárálla báfa sinta goríba buli incállah añára beggúne acá gorí. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar yunit beggún team ot asé, beggúnore añárar torfóttu Ramzan mubarak.